Tuchun ah a sunglawi tukmi caanṭha a kan petu a nungmi Jehovah kan Pathian hmasa bik ah mi thang si ko seh. Nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh sin i a rami damnak, lawmnak, luatnak, hnangamnak thluachuah tlamtling cu Jesuh Khrih min nan cungah phan ko seh. Amen. Tuzing hi hika Khrihfabu ah a voikhatnak kan rak i pum si i kan i lawm tuk ti kha kan nu nih a chim ciami ah khan tlawmpal te van chim chih ka duh. Kei hi kan khua Hnaring ka si. Thantlang ah Pathian rian ka ṭuan i pastor pa nih a chim cang bantuk khan kan nu hi Falam si le Bawipa nih a kan zaangfah i fanu fapa pali a kan pek cang. Ni ni tiang hi santlai lo kan si nain Bawipa nih a rian thiang ah a kan chiah caah hin Bawipa ah hin kan i lawm. Ni ni tiang hi kan i ngaichih bal lomi cu pakhat ah kan piangthar hi si. Hallelujah! Ka piangthar ruangah a poi taktak a timi ka thei rih hna lo. Piangthar hi zeitik hmanh ah kan i ngaichih bal lo. A pahnihnak kan i ngaichih lomi cu tingtlak lo buin Bawipa rian kan ṭuanmi hi zeitik hmanh ah kan i ngaichih bal lo. Le tu tuzing caan ah hin hika Khrihfabu nan dihlak kan i hmuh hna caah kan i lawm ti kha van chim nolh ṭhan ka duh. Cun a dang hi cu rian kan rak ṭuanṭi ciomi ciami hika hi kan pa bik Akhun pa te cun hika sia Dawtchin te ti bantuk hi kan dihlak hi cu tam u cu theih ciami upa deuh hi cu nan si. I a hleice in ka lung ai lawmmi cu rianṭuanṭi ding ah rianṭuantu ṭha Bawipa nih sa biak a kan pekmi cung zong ah hin kai lawm taktak. AG Khrihfabu an in ka lung ai lawm ti zong kha a hlei in van chim ka duh. Rianṭuantu ṭha pakhat hi zeitluk dah biapi timi cu Khrihfabu nih hin a theimi si. Nihin ah Khrihfabu tampi ahcun rianṭuantu le Khrihfa upa le thawhlawm tampi a pek khomi hna ruangah khin Khrihfabu hna hi a paw a fak tawn, a zaw tawn. Ka ruah tikah hin ka khuaruah a har. Keimah Pathian sinah thla ka cammi cu Bawipa na rian ka ṭuan hi san ka tlai lo, na ka thei dih. Sinain keimah ruang Khrihfabu cu zaw hlah seh ka ti. Khrihfabu cu buai hlah seh ka ti. Le hi Khrihfabu zong hi hika rianṭuantu vialte zong tangdor tein rianṭuantu ṭha an si ka hmuh tikah a hleice in Bawipa cu ka thangṭhat. Member nan dihlak zong kan zoh hna tikah hin nan cungah ka lung ai lawm ti kha kan Bawipa Jesuh min van chim nawl ṭhan ka duh. Cun hika inn ngeitu hi ka thei rih lo caah zaangfahnak tein a um maw na kut van ka thlir piak hni law. Inn ngeitu hi Buanlung ah e kha ka lawm ya Buanlung ah cun zeidah ti a zam maw inn a sa e a zam lo si a cu ṭha ko cu kha hi inn inn ngeitu hna cung zong ah hin a hleice in kai lawm. Zeicahti ahcun inn a si komi Bawipa tlang thiang ah hmang timi cu a ropui tuk. Innchungkhar hi thluachuah nan co tak. Zeirungah ti ahcun Jerusalem ah David nih Bawipa biakam kuang a kalpi cuahmah lio ah khan tlangbawi hna nih put dingmi kha cawleng an phutter sual caah a tla i a zohkhenhtu minung pahnih kha direct an thih caah David a lau i Hit mipa Abedadom inn ah khan a chiah ta. Bawipa biakam kuang kha ah hi pi cu zeitindah Jerusalem ah ka lupi ahcun kan innchungkhar na kan thi dih sual lai ti kha a ṭih caah Abedadom inn ah a chiah ta i zei can dah a chiah ti ahcun thla thum te lawng a chiah. Cu ahcun Bawipa nih biakam kuang kha Abedadom inn ah a um caah thla thum ahcun vawlei cung pumpi theih in thluachuah a pek. Bawipa min thang na si ko seh. Cucaah Bawipa mi hna thlacamnak a biachimnak inn ah a hmangtu hna hi mi thluachuak nan si ti kha Jesuh Khrih min chim ka duh. Bawipa cu mi thang na si ko seh. Korea Khrihfabu pawl an tuanbia kan zoh ah khin an inn hna, an lo hna, Bawipa biakinn ca a petu an tefa techin fapar tiang thluachuah an co dih. Zeicahtiah cun atu nai sapa nih thla a cam i peknak ah kan tei kho bal lomi Bawipa a timi te kha zeitik hmanh ah peknak ah hin kan tei bal lo. Cucaah an tefa hna an dihlak in inn le lo Bawipa sinah a pekmi vialte cu thluachuah an co dih ti kha Korea Khrihfabu pawl i an tuanbia ah khin hmuh khawh si. Ka fapa hi Abednego Lian Za Uk kan ti i kum thum le cheu hrawnghrang khi si lai. Mah cu kan pa fa in kan it ah hin bia kan i ruah tawn le AZ biakinn kha a tang hmun kan chun dih i a tung kha vawlei a phan ti lo. Atu a ciam dih cangmi kan innpi kha kan biakinnpi kha sak kan tim caah a tang kha hmun kan chun i hlan i an rak sakmi biakinn fate si i mah tiah khan hmun kan chun dih tiah khan tung kha vawlei phan ti lo. Mah tiah khan tiin kan do le a tung kha a ti hna thlai. Mah kha ka fapa nih khan a zoh lengmang le a lung kha ṭha ti lo. Zan kha cu kan pa fa in kan i bu khan bia kan i ruat tawn le ka pa bia pakhat kan chim lai a ka ti. Mah cun a ni le na zan ah khan kan va leng kan hung lawi zan si caah khan inn ṭha taktak mi dawt thum an sak cuahmah lio si. Ka pa inn dawt thum ngei. Hmanlung a khesa lio te kha si. Hmanlung motor ngei. Cun dawr lianpi ngei. Cu i Pathian rian ṭuan lo. Cun Pathian rian ṭuan i zeihmanh ngei lo. Zeidah na duh deuh ti khan a ka hal cu. Le hmanlung ka ruahnak kha a ruahnak hi zeidah si hnga ti kha van thei ka duh caah khan ka lawm tuk. Hmanlung zong ngei, inn dot thum, taih zong ngei, dawr lianpi zong ngei hmete ka duh deuh lai tiah ka ti. Ah, kei cu zeihmanh ngei lo i vai Pathian rian ṭuan ka duh deuh te khan ka ti cu. Atu cio ah hin ka fapa hmang in Bawipa nih bia a ka chim ti kha ka lung a fiang. Bawipa min thang si ko seh. Pathian hi aw a caan ahcun na ruah lomi pi hmang in Bawipa nih bia an ruah ko lai. Kannih cu kan ruat ciami sinin biachim ding lawng hi kan bawl le Pathian rian ṭuan ding ah hin profet tampi Pathian rian ṭuan ka ngam lo caah cozah rian ka rak ṭuan, sipuazi ka tuah, Mizoram hna ka kal, ci ka Chinram hna ka kal, khual ka tlawng. Mah ti ah khan Pathian rian ṭuan ding ah Bawipa nih voi hnih ṭha tein a ka au ko nain ka ṭuan ngam lo. Zeicah? Hi kan sapa te hna hi a kan cawnpiak a kan cawnpiaktu kan sa an rak si. An lakha cu thonghni hna rak si. Cu i Pathian rian va ṭuan ni cu zeitin hme ka ṭuan ngam lai ti khi ka ngam ti lo. Le evangelist kan thlah lai. Chaw ka kawl lai Pathian rian ka ṭuan chaw in Pathian rian kan ṭuan lai tiah kan i ruah le nemmam cu pakhat nu pakhat Bawipa nih na chaw cu thla mupi bantuk an i ser lai an zuang thluahmah lai timi kha kan sin ah phat cang. Khurka set kan sung ti theh lo ke kan chaw cu a zuang a zuang a zuang a zuang le a donghnak ahcun ban chingoi kan cawi le kan inn kha kan pong. Cozah sinah inn kha kan pek cang. Tlan hau cang. A zuar i kan zuar lo lo a tawinak in. Mah hnu ahcun chawva beh duh tuk hi a ka ti le Bawipa nih kan inn hna lak dih kan dawr zong piu dih cang. Kan angki le kan bawngbi le tilawng a tang cang. Cu hman cu a ba in kan cawng mi hna an si cang. Ah, balo si cang kan ti. Profet hna Bawipa nih a rak thlah. Voikhat cu pakhat pa a rak ra i tambu le in a ra i Pathian rian na ṭuan lo ahcun Jonah kha Pathian rian ṭuan a ngam lo caah a zam i rili tawn i a phan. Rili tawn i na phan hlan ah Bawipa sinah cu rak kir ko ti kha a ka ti. Jonah a zam ko nain mu na theih ding cu Jonah a zam caah midang ka thlah lai Bawipa nih a ti lo. Moses a au i ka ngam lo hi hi Aaron hi chim ko amah hi biachim a thiam. A ti nain Aaron zong a fial hlei lo. Moses kha ahodah holh kho i a tuahtu hi holh kho lo a tuahtu zong hi ahodah Moses a kal hlan lo Moses a fial tiah kha a ka ti. Ce ka ti. Pakhat a rak thlah ṭhan huai le pher phah u a kan ti le pher kan phah. Kanmah nupa lawng. Pathian rian a tuannak in ka chim ahcun Pathian rian na ṭuan lo ahcun na thi cang lai. Cawpi a hnuk din awk a ṭha ti lomi cu a thi ding lawng tang. A lawi hnu ah khan kan nu nih zein na ruah ka ti le zeiti zong cu ka ruat lem lo ka ti. Kan nu cu a thin hung ciammam le nangmah pa hi cu mu na thinlung hi kan thei dih. Mychit te pawl savan ram uk te pawl samung tong te pawl nih profet ka piu hna seh ti du ko na du cu a ka ti. Ka dua a cucu ka ruah nang na ka hal le ka chim le na du fawn lo zeitin na ka tuah lai ka ti. Kan nupa in Horeb tlang kan kai i nithum Bawipa sinah thla kan cam hnu ah biakhiahnak kan nei. Kan thi zongah Bawipa ta si ko seh tiah kan ti. Thiarian kan Pathian rian cu tlingtlak lo ni ni tiang kan ṭuan. Ka chim duhmi cu Bawipa nih kan ruah lo pin bia a kan chim lengmang. Ka fapa mang Bawipa nih bia a rak ka chimmi kha ka lung a rak fiang lo. Mah cun ka fapa nih a van pe ṭhanmi cu ka pa kan inn hi kan zuar lai i biakinn ca kan hlu lai a ka ti ko. Ce. Cu khua ka kan nin cu kan um lai ka ti le a polo biakinn tang kan um hna lai a ka ti. Ziah ka ti le biakinn khi a tung khi do chom long te do chom long te ka duh lo te khan a ka ti. Ka chim duhmi cu ka fapa bia kha ngakchia bia a si ti kha ka ruah caah zeihmanh khi ka thinlung ah ka ruat lo, ka ruat lo i nihin ah atu ah hin ka fiangmi cu ka fapa hmang in Bawipa nih a ka chimtermi bia kha biakinn ah kha kan inn ah kha biakinn ca rak hlu si law ka fale hna hi phundang pi Bawipa nih atu nakin thluachuah a pek hna lai ti hi ka thinlung ah um le ka rak tlawl diam cang ai ti atu ah hin ngaihchihnak tampi ka nei. Cucaah hi ka Nazareth Khrihfabu zong hi biakinn nan sak lai. Midang bawmh ding ah i tim lem hlah nangmah nih sak. Amen. Amen. Biakinn kan sak lai kan ti ah khin midang bawmhnak kan hal lai lo. Kanmah bak nih thla kan cam lai kan pek ta lai kan ti. Umnak ding a ngei lomi Moses nu lamkam i Thantlang market hmai i changreu a zuarmi nu mi kawmtang te ah pher an kul i a ummi nu nih keimah nih thonghlei nga ka hlu lai ti. Mah lio thonghlei nga cu thing khibi pakhat ah zanhi 50 si. Letama minung pakhat ah 700 an si. Mah cun Moses nu an timi nih cun thonghlei nga a rak hlu. Siatum a ki hi caan i an hlu le 30 le thongriat kan zuar. Mah lio ahcun pengnak kanmah nih kan tuah hmasa i tingruk le thong 50, tingruk le thong 50 le sia pakhat le vok panga a chuak. Mah cu biakinn hram kan dawh. Le Bawipa nih hram a thok ciami cu Bawipa nih a lim ko. Bawipa mi thang si ko seh. Hi Khrihfabu zong thawngṭha bia ka chim hlan ah thazaang pek kan duh hna. Hi inn tang ah pumh ding ah hin saupi seku zing hlah u. Rian dang te inn kan sa lai. Amen. Amen. Midang nih an sak lai lo, nangmah le keimah nih kan sak lai. Cucu Bawipa nih a kan timhpiakmi si. Bawipa biakinn sak hi David hmanh nih a sak kho lomi kha nangmah le keimah nih kan sak kho. Cucaah nan tha chia hrimhrim la seh. Thong ngai in um u law nan ral ṭha seh ti. Nan tarmi Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Ka Pathian mi thang si ko seh. Dr. Zungki Chu nih biakinn a lim khawhnak cu peknak an tuah lio ah nuhmei nu nih pakan pakhat le tuu khi funghreu pahnih khi mah khi a va kal le Bawipa, pastor pa, keimah nih mah hi ka hlu tiah a ti. Biakinn saknak caah mah hi ka hlu. Mah hi kei cu ka rawl einak a si. Mah hlei hi ka ngeimi um ti lo caah ka ngeimi a dihlak in biakinn ca ka pek a ti. Ziah khua dah nangmah cu rawl na ei lai ti. Kei cu aw banhla hna ah ka ei te lai tiah a ti. Mah ti ah khan Dr. Zuki Chu nih khan a um ko seh va kalpi ko a sullam cu hi hna hi cu zei pipa a chuak lai lo ti khi si va kalpi ko ve nangmah rawl einak ca hmang ko tiah a ti tikah khin Thiang Thlarau nih Dr. Zungki Chu kha bia rak chawn i cohlan zerung dan na khirh a ti. Aw a si maw a ti. A van lak bak ah khan khi ka le a ṭhumi ta pa nih ma nu hmeinu nih a pekmi pakan le tu pahnih te kha funghreu pahnih kha keimah nih dollar tata nih ka cawk lai a ti a ti ti si. Bawipa min thang si ko seh. Pathian rian ṭuan nih hi mu khuaruahhar si. Thantlang kan biakinn khi numhei nu nih thong le nga keimah nih ka pek lai a tinak in hram kan dommi si. Cucaah Bawipa nih hin Bawipa nih hin a caan caan ahcun mu a nga ko nga ko a caan caan ahcun mirum thengmang khi Bawipa nih a hmang lem hna lo. Vawlei cungah sathil tampi um ko. Asinain minung nih zei kan rel lomi langak hman ko a mi hna cawm ko hna cu. Bawipa mi thang na si ko seh. Lam a pialmi Balaam kha na kal ni hi a hman lo kha. Mi tampi an um ko nain kha cer kha Bawipa nih bia a chimter ko. Cucaah hi biakinn sak ding ah hin hika Khrihfabu hna lung nan tha der hlah seh. Nangmah nih na sak lai. Amen. Keimah nih ka sak lai. Nangmah le keimah hmang in Bawipa nih biakinn ṭhapi a kan dirpiak te lai i hi bantuk a karlak ah tung ummi si ti lai lo. Cuka cu zalong te Bawipa kan thangṭhat lai. Kan Pathian cu mi thang si ko seh. Kha tuzing ah hin Pathian bia i ruat ṭi ding ka duhmi cu kan khuacaan vawlei hi kan zoh tikah caan a nai tuk cang ti kha vawlei caan umtu ni nih hin kan dihlak in kan theih dih cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan khuacaan umtu dingmi hi zultu hna kha a chim hna tikah an lungfiang lo. An lungfiang lo tikah Bawipa cu na chimmi pawl cu zei bantuk hmelchunhnak an um te tikah khin dah Bawipa chimmi hi a tling tiah kan ti te lai tiah an ti. Matthai ngan 24 a hme pasarih, Luke a ngan 21 a hme pahra na zoh ahcun mah kong kha na hmu lai. Bawipa nih a chimmi cu ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat zong an i tu lai, mangṭam a tlung lai, li an hin lai, zawtnak ṭhalo ngal-eu zawtnak zong a chuak lai. Mah ti ah khan caan a dong cang tinak a si lo. Nau a pawimi nu nih nau a nei lai ah nganfah hmasa bantuk a si ti nan thei lai ti. Bawipa nih bia thluachuah pe ko seh. Nihin ah vawleipi hi a paw fak ko cang lo maw? Ral an i domi kha hlan ah cun khi lamhlapi ah ral an i do tiah kan ruah le nihin ah cu kan ke hram ah an i do cang hi. Nihin ah cu kan ke hram ah ral an i tu cang hi. Hihi ral an i tu ti lawng a za lo. Bawipa nih ka ra dengmang cang tiah kan ca darkhing tumtu lamkaltu Bawipa bia tlintertu hna an si. Thonghnih le kum khat ah September ni 21 ah khan America nih vawleicung pumpi i chawletnak ah an hmangmi kungtuizi zungpi World Trade Center kha misual Al Qaeda a phuai nih Bin Laden le a hawile nih khan vanlawng bak i an ṭaih cam le a ciam dih. A ciam dih i an ngaihchia tuk. America lawng si lo vawlei pumpi an ngaihchia. Minung vialte kan khuaruahhar dih. Mah ti ah khan kum khat a van tling ah khan America nih kha World Trade Center Al Qaeda a phuai nih an tlaihmi kum khat a tlinnak kha thlacamnak an nei. Cu thlacamnak an nei lio ahcun Billy Graham kha thawngṭha chimnak an pek. Billy Graham nih a chimmi cu maw America miphun vialte hna America ram ah inn ṭha bik kan neimi World Trade Center hi Al Qaeda a phuai nih an tlaih i an hrawh dih cang i hi hna hi kan ral an si tiah ruat hna hlah u. Kan ral an si hna lo hi kan hawikom ṭha an si. Zeicahtiah cun America rampi hi kan sual tuk cang caah i ralring cang u law tiah darkhing a kan tumpiaktu kan hawi an si tiah Billy Graham nih thawngṭha a chim an ti. Sermi thil vialte hi Bawipa lamkaltu an si dih. Pithlung pakhat hmanh Bawipa nawl lo in vawlei ah a tlong lo tiah Bawipa nih a ti caah Bawipa nih thlantlang a kang dihmi zong a theih dih ko. A kang lai ti zong a thei cia ko. Hakha inn zeimawzat a kang lai ti zong Bawipa nih a thei ko. Ral an i do lai ti zong Bawipa nih a thei ko. Asinain a mi le a fa kan um ko nain zeirung ah dah hi thil a tlung ti cu Bawipa nih zeidah a kan timpiakmi ti cu a um. Bawipa nih tinhmi ngei loin vawleicung ah thil pakhat hmanh a ser lo. Kan Pathian mi thang si ko seh. Le cucaah atu ah hin kan khua le kan ram ah i kahdohnak khuaruahhar awlokchong in kan um i ka hika Khrihfabu hmanh inn hlei nga hrawnghrang cu an zam tiah kan thei hna. Ral hmanh an i do sasai lo i Hakha khua chungah cun mah ahcun nan thinphang tuk le mi tampi cu nan zam hna cu. Thantlang le bang cu kan nupi le kan fale hi kanmah hi kan inntang kan coka tang te ah khan khur kan cawh le bil sala e ah khan levor kha ka rawn le thap hnih tiin hi can hrawng in tai can hrawng in ka tuah le mah cu kan chung takhar in cepha kha cu tiin kan rak pha cia le mah cu a ran khawh chung kan lut i kan inn chak bak ah an i ṭhuat ciammam i bawm he meithal he kan inn chak na a van tlak i thing he lung he kan inn cam phiu na a hun tlak hnawh cang ahhin cun khua dah kan um ti hmanh kan thei lo. Ka dawtmi hna, hi bantuk thil kan tonmi hi vawlei a paw a fak cang, nau a nei dengmang cang tiah lamkaltu hna an si. Kan Pathian min thang si ko seh. Cucaah nu nih a paw a fak cang i naupawimi nu nih a paw a fak i a ngan fak ahcun nau a nei lai ti cu kan theih cang i cucaah cun pa le hna pi le pu hna kan dihlak i timlamnak kan nei. Cu ve bantukin vawlei hi a paw a fak cang caah nihin ah daithlang i um caan a si ti lo ti kha kan Bawipa Jesuh min nan sinah chim ka duh. Kan Pathian min thang na si ko seh. Khrihfabu ah kan i nuam lai ti zong a ṭha ko. Khrihfabu ah revival tlung seh ti zong a ṭha ko. Cu nakin a ṭha deuhmi number pakhatnak cu kan innchungkhar cio revival seh. Hallelujah! Hallelujah! Cheukhat cu innchungkhar ram kan kal tak i Khrihfa nu nih biakinn i kan thawk, pulpit hna i kan thawk. Bawipa nih lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat ah cunglei in ṭhawnnak nan ngah le cangka khan Jerusalem in Judea ram in Samaria in vawleicung khuazakip ah keimah tete nan si lai ti. Khrihfa nun hi innchungkhar in thok dingmi rian a si. Mi tampi cu biakinn lawng kan rih, pastor lawng hna kan rih hna cu atu cu kan innchungkhar cio ah timlamnak a ngeimi Khrihfa zumtu ṭha kan si dingah Bawipa nih thluachuah a kan pek seh. Khrihfabu member kan tlawm le tam ah hin kei cu atu ah hin ka buai ti lo. Kanmah hi Bawipa he kan i hawikom maw? Bawipa lung kan ton maw? Kanmah ah hin Bawipa ai lawm maw ti biapi ah ka chia cang. Mi tam ruangah thatho ngai, mi tlawm ruangah thachia ngang. Kha bantuk nun kha cu kal tak ding si cang atu ahcun. Ka Pathian mi thang si ko seh. Nazareth Khrihfabu hna Jesuh Christ min thazaang pek kan duh hna. Nan innchungkhar ah revival cia in biakinn ah ra u law revival cu a lulu in a tlung ko lai. Innchungkhar ah mithmai chiapi in Nu le pa hna ṭha thi hmanh i chawn huaha loin biakinn ah kan rak ra cu zeitin ah revival cu tlung khawh lai? Thiang Thlarau nih a kan zoh le a kan ṭih cang cu. Cheukhat cu biakinn chung kan ṭhu ah hin mu kan mi hmai a chia tuk le vom hmanh nih a kan seh ngam lai lo. Si lo maw? Dawtnak Pathian he aa hawikomhmi si i min hmai chia pi hi ti pinah um hi cu ruat ding ngaingai um cu. Na chung a dam lo maw? Na thlarau a dam lo maw? Zeidah pakhat cu a cang? Cucaah cun zumtu cu Bawipa sin kan kal ahcun lawmhnak in kan khat ding si. Hallelujah! Innchungkhar ah thlacam cia, lawm cia in biakinn ah rak ra hmanh Bawipa nih na herhmi thawngṭha cu an pek lengmang ko lai. Nun hi Khrih a si timi cauk an ṭialmi ah Kerala State ah kebei pate kha a vai pum le biakinn a va phan tlawmpal ah pum a di le an ra kir ti ca an ṭialmi. Mah ca cu ka rel le thazang ka ngah tukmi cu a rak phan colh tikah khan pum cu a di cang maw tiah an nu nih ti le aw a di cang. Zeitin nan i nuam maw? A tu zing kan i pum a nuam ning cu thluachuah tam tuk ka co e kan nu tiah a ti ti si. Ziah mah tluk nan i nuam cu ahodah thawngṭha chim tiah a ti. Thawngṭha chim cu ka tan lo e a ti. Ziah thawngṭha chim na tan lo ah mah tluk nan, nan i nuam kho cu zeitin a si tiah an nu nih a hal tikah pastor ka va phan bak ah khan pastor pa thluachuah pek ding ai tim lio bak si le biakinn chung ka va lut i pa le fa le thiang thlarau mi nih nan cungah thluachuah um seh tiah pastor pa nih thluachuah a kan pek le thluachuah tam tuk ka co a ti ti si. Kan nun ah siseh, kan Khrihfabu ah siseh, Bawipa ai lawm ah cu mu thawngṭha tampi chim zong khi a hau tuk lem lo. Bia ka khat te khan na nunnak caah a za bak. Na thluachuah hmuhnak ding caah a za bak. Ka Pathian min thang si ko seh. Ka Pathian min thang si ko seh. Hallelujah. Cucaah cun kan nun ah hin Bawipa i lawm seh. Kan innchungkhar ah hin Bawipa i lawm seh. Ha. Bawipa nih Matthai a ngan 24 37 ah khan bia a kan cahmi cu ka rat lai caan ah cun Noah chan lio bantuk kha a si te lai a ti. A tanglei ah van i ṭialmi cu zeitindah ai ṭial ti si ahcun Noah chan lio minung hna cu a ti. Noah lawng chung a luh ni tiang ah khan an ei, an ding, an i ṭhi, an i um, an i nuam a ti. Pathian kha zeihmanh an rel lo ti. Cucaah Noah chan lio bantuk a si lai a ti caah atu chan vawlei hi kan zoh tikah Noah nun in tuzing ah hin thazaang kan lak hna lai. Noah chan le minung hna cu Pathian kha zeihmanh an rel lo ti. Bawipa bia kha zeihmanh an rel lo. Noah lawng chung a lu ning tiang ah khan an du salam i an tlawng ti. Ninah kan khua kan ram hi zo hna hmanh u. Biaknak tampi zong Pathian hi Thiang Thlarau hi biapi an ruah lo. Khrihfabu hna hi nuam te um. Pulpit cung hna i capo hna sai salam i nuam te um i khati khan member kha tampi kalpi sawsawh kha an i tim cang caah mi tampi cu kha ah khan kan i nuam i Thiang Thlarau he kan i hawikom le hawikom lo kha a ruah awk kan thei ti lo. Kha nihin ah vawleicung zeitluk dah sual ti cu biakinn tampi cu ramdang ahcun atu an khar i Muslim pawl hna nih an cawk i cun a cheu cu zuzuar pawl nih an cawk i a cheu cu hotel hna nih an cawk hna i biakinn ṭha ṭha zong ram ṭha kan timi hna ah khin tam tuk an khar cang. Cucu biakinn an zuar ti hna cu a si kho hnga maw tiah ka ruah le ka va phan taktak tiah ka zoh hna tikah khin ka khuaruah a harmi cu biakinn mangtara i a nganmi ahhin minung pakua pahra lawng hna an i pum. an ṭhut tawnnak te ah khan an ṭhu i cucu ahohmanh an ken hna lo. Voikhat Myanmar Mission Church timi Khrihfabu ah an ka sawm i cuka kan va kal i tuan ah kan va kal i an i pum an lawi he kanmah kan i tong. Biakinn an hlanmi si caah mahka i keyboard a tumtu hna cu a tumtu pa cu kum 60 a luan cang lai. Papuarpi panganpi tarpi a si. Atu ah hin hi Khrihfabu ah hin kan pa akhun pa hna hi keyboard tum tuah seh ca. Milai tarpi nih a dong fo nan ti la le aho hmanh nih thazaang nan pek lai lo cu. Cuka cu zeirung la tarpa nih a tum ti si ahcun mino an um ti lo. Ai pummi tar lawng te an si. Kha atu ah vawleicung zeitluk in dah sual ti si ahcun nu le nu zong an i um i pa le pa zong an i umnak acozah nih tazung in a ti hmapiumi ram hna an um thluahmah cang. America ram cu kan uar tuk nain state tampi cu nu le nu pa le pa zong an i um i Bawipa ralchan in minung tam tuk nih an nung cang. Noah chan lio ah cun Bawipa nih minung kha a zoh hna i ti minung an sual tuk i an thinlung ah hin sualnak lawng tein a khah caah khan Bawipa nih Noah hi minung vialte hi vawlei cung ka umter hi kaa ngaichih a ti e ti. Ka ngaih a chia a ti e ti. Cucu ka rel tikah khan mah Baibal cang hi voi tampi ka rel i kan nunnak ah a um ngaingaimi cu nihin ah nangmah le keimah hi Bawipa nih a kan zoh tikah hin Bawipa hi a ngeichia hnga maw ti hi ruat ding a si ti kha tuzing ah nan sinah chim ka duh. Nazareth Khrihfabu a ummi zumtu nan dihlak nangmah Bawipa nih an zoh tikah khan Bawipa a ngeichia hlah seh. Amen. Amen. Nangmah Bawipa nih Nazareth Khrihfabu an umter ruangah hin Bawipa i ngaichih hlah seh. Hika nangmah na um ruangah hin Bawipa cu a lung i lawm seh. Hallelujah. Hika nangmah na um ruangah hin Khrihfabu i Bawipa nih thluachuah pe seh. Cucu ko Bawipa nih a kan duhpiakmi si cu. Noah kha a zo le vawlei hi a zo le Bawipa nih Noah vawlei an sual tuk cang caah ka hrawh dih cang hna lai. Cucaah lawng na ser lai ti. Lawng kha pe som pe zali le pe 50 a san kha 40 le pe nga a vang kha 70 le pe nga dawt thum na sak lai ti. Lawng cu an ser ser an thok i Rau law Bawipa nih vawleipi hi ti in ka ṭawl dih cang lai, lawng ser rak ka bawm u tiah Noah nih a chim hna nain ahohmanh nih an duh lo ti. Ahohmanh nih an cohlan duh lo. Noah lawng a ser, a tawinak ka chim lai kan thei lengmang mi si caah. Noah khua dah lawng a ser tiah cun tlang cungah a ser. Minung tahnak ah Noah lawng na sermi hi na hrut maw? Lawng cu midang cu tiva kam ah ben ser cu nang cu tlang cungah lawng na ser an ti. Minung tah ni i Thiang Thlarau rianṭuannak hi Pathian rianṭuannak hi na tah paoh le nai palh lengmang ko lai. Bawipa cu kanmah ta nih rian a ṭuan bal lo, amah duh nih rian a ṭuantu Bawipa a si. Hallelujah! Le le van hmanh bia ka khat i a sertu Pathian. Noah lawng kha tlang cungah a ser tikah mi tampi nih cun Noah lawng hi ziah tlang cungah na ser? Midang cu tiva kam ah pe an ser cu. Mihrut pa an ti. Sihmanhsehlaw Noah le innchungkhar minung pariat lawng in kum za tluk an rau lawng an ser ah khan. Kan ngakchia lio ahcun Noah lawng a ser kha kum 120 a rau ti kha Sunday school kan kai ah a kan chim tawn le Bible ah ṭha te kan zoh tikah Noah hi kum 500 a si ah fa fapa pathum a ngei ti a lang. Buanchukcho a tlung ah khin kum 600 a si tiah lang. Cu tikah kum za tluk a rau. Ka duh tukmi cu Noah nun ka zoh ah thazaang ka lak tukmi cu an innchungkhar lawng in Pathian fialmi rian an ṭuan ah Noah te chungkhar zeitik hmanh an lungdong bal lo. Kan Pathian min thang si ko seh. Kan Pathian min thang si ko seh. Noah te chungkhar cu anmah te lawng an si, bawmtu an nei lo, an chung takhar te rian an ṭuan ah khan zeitik hmanh ah an lungdong lo. Himnak Bawipa Bawipa chiatsernak buanchukcho in luat khawhnak hnga ding caah Noah hi a nupi le a fale himnak ding caah lawng a ser ah khan a lung a dong tiah voikhat hmanh a lang lo. Kannih cu Pathian rian kan ṭuan ah khin atu le tu kan lung a dong si lo maw? Thla kan cam ah tu le tu kan lung a dong si lo maw? Kan pasal ca thla kan cam ah zarkhat kan cam ah khan kan lung a dong ko si lo maw? Kan fanu kan fapa ca thla kan cam ah khan zarkhat rong kan cam ahcun a sual chin lengmang ahcun kan lung a dong le a du le va thi seh. Si ko lo maw? A du le va thi seh ti i a chimmi ka hna nih a theimi an tampi. Sa Mang nih a chimmi cu Kalaymyo Tahan ah khin fapa pathum le fanu pahnih a ngeimi pa kha fa ngei lomi pa nih a va kal le nang cu na van ṭha tuk fapa pathum thum na nei le na van ṭha tuk a ti le a hi fapa pathum ruangah hin maw na van ṭha na hei ka ti Hi fapa pathum nakin cu mu kan inn a hnu le ingta pong i zongta kung khi ka duh deuh a ti hna ti. Zongta kung cu a ka cawm si, hi hna cu an ka cawm nemmam lo, ka ngeimi a ṭhektu an si a ti ti. Ha, hika Hakha ummi Hrathmu nih hla phuahmi Mandalay in kan hung kai lio motor cungah voikhat an chuah le tampi lakah ka chinchiahmi te cu Zan ah ar nih sanghar sanghar nih ar a hung seh le an tho i an dawi ti. Sanghar kha an dawi le ar kha an khamh ti. Tlawmpal ah na fapa kha mi he an i vuak tiah an rak chim le va that lawlaw hna seh an ti ti. Cu hla cu Hratmu nih hla a phuah le motor chungah khan a chuah le ka ngai le ka mitthli a tla. Zeirung ah ka dawtmi nu le pa u le nau hna an ngakchia lio ahcun an min hmanh hi kan au siang hna lo cu kan fale khi min kan pek ko mi hna khi kan dawt tuk ruangah khin min kan pekmi hmanh khi kan au siang hna lo. Ka fapa hi Abenaco Lian Zo kan ti le A nu le a ni le nih hin Tata an ti. Tata zong nih cun kan duhnak kha a au thlu kho lo. Tlawmpal ah Talung kan ti. Talung zong nih khin a tling hlei lo. A dang khi ka fale khi kan dawt ve ko hna mu. Kan hmuh hmasa mi a si caah khan ka fapa kong ka chim. Talung zong nih cu a tling hlei lo. Tlawmpal khan lunglung kan ti rih. Lunglung zong nih kan di a riam hlei lo. A hnu ahcun lungkia na ka ke ti kan hei ti cu. Atu tiang ah hin kum 20 le kum 9 si cang tu Pathian nih Japan ah a hruai ve le kan i chawn ah hin ka thinlung tiah khan ka au tawn. Ka thinlung tiah ka au ah khan amah zong ai lawm tuk. A nau le pawl nih an capo le papa thinlung tiah an au telephone chungah khan papa thinlung tiah an au le tlawmpal ah khan papa tofi ti na khe papa kedil ti na khe a nau le nih an capo tawn le amah cu thi deng hei ni. Chim duhmi cu mah tluk kan dawtmi kan fale hna kha an min fak hmanh kan au siang lomi kan fale hna kha Zeiruang ah dah va that lawlaw hna seh, zongṭa ka duh deuh, chizaw ka duh deuh ti hna an timi zeiruang ah dah si ti si ahcun chungkhar ram i kan thok lo caah a si ti kha Khrihfa nun hi chungkhar i kan thok lo caah a si. Ha, pastor fa hna zuan ding, pastor fa hna, evangelist fa hna zuan ding. Zeirungah Satan rianṭuannak cu phundang a si ve ko nain mi fa cu kan cawnpiak hna nain kan fale sinah voi kha man thawngṭha kan chim bal lo. Kan fale sinah voi kha man crusade zong kan tuah bal lo. Kan fale sinah voi khat zong thla kan cam bal lo. Kan nu le kan pa cheukhat cu revival an kawl tuk a ṭha ko. Khawngpi le khawngte karlak ah cun he se an ti le a phunphun i step cu a phunphun an thlen. Khika le ṭiokap le labang hna khi cun ram kili ti bantuk hna khi um cu ram lam hna in kili hna um a phunphun i step khan thlen asinain khuangpi le khuangte karlak ah kan lam i a ṭha ko nain innchungkhar ah voikhat zong kan lam bal lo voikhat zong innchungkhar ah thla kan cam bal lo kan fale zong voikhat zong thluachuah kan pek bal hna lo tikah chungkhar ram kan kal tak tikah Jerusalem kan tlawl caah nina kan fale tampi midang fa a ziat tama hna an i thlen lio ah kan fale hna tampi bungsai an kal. Cheukhat nu le pa cu biakinn ah kan kal i kan fale cheukhat cu bungsai an kal. Zeirungah kan lam ai khat kho lo ti si ahcun chungkhar ram i kan thok lo caah a si. Kan Pathian min thang na si ko seh. Noah cu lawng a ser, anmah chungte lawng an si ko nain chungkhar ram caah rian a ṭuan ah khan zeitik hmanh ah Noah lungdong bal lo. Kan pale hna Jesuh min thazaang pek kan duh hna. Innchungkhar na dirmi Bawipa nih thluachuah an pekmi na fale vialte kan nu le hna nan fale vialte kha van ah kalpi dingah Bawipa nih a kan pekmi an si. Kan Pathian min thang na si ko seh. Nazareth Khrihfabu i a ummi fanu fapa kan neimi vialte kha van ah tling hna seh. Cucu Bawipa nih a kan tinpiakmi si. Van kan kai tiah kanmah lawng kan si ahcun Bawipa nih thisen man a kan hal te lai cu. Ziah kan pekmi fanu te, kan pekmi fapa te, khuaka dan na chia ne Bawipa nih a kan hal te lai. Cucaah Noah cu an chung takhar in Bawipa lawng an ser khan zeitik hmanh an lungdong bal lo. Kum za tluk a rau Noah lungdong lo. Na innchungkhar ram na sersiamnak ah, chungkhar ram ca thla na camnak ah, thawngṭha na chimnak ah, na nun na peknak ah zeitik hmanh na lungdong hlah seh. Lungdong lo tein amah a kawlmi hna sinah a sunparnak langhtertu kan Pathian a si. Bawipa cu mi thang na si ko seh. Noah hi ka duh tuk. Noah nu nih thazaang ka lak tukmi cu kum za tluk a rau ko nain Noah a lungdong lomi hi ka khuaruah a har. Nang le kei cu Khrihfabu ah rian kan ṭuan ah kanmah lawng ni thum kan i thawh ahcun thaizing ki tuah biakinn nan sak te lai. Nangmah lawng in ni hnih ni thum nai thawk ahcun na ai puang ahcun Pathian caan na ṭuan lo ti kha fiang ko lai. Amen. Amen. Pathian caan na ṭuan ah zeitik hmanh na ba bal lai lo, mi zong na sual na phot lai lo. Nangmah hi Nazareth Khrihfabu caah hin AZ Khrihfabu caah na ṭuan paoh le na ba lai, a ṭuan lomi na hmu hna lai, mi na mawchiat hna lai, mi an pek lo paoh le na ai puang lai. Anih khi a chim lawng thiam pek zong pek lo, na ti lai, na zai lai. Cucaah Bawipa caah a ṭuanmi paohpaoh cu an i lawm zungzal. Kan Pathian min thang si ko seh. Noah cu lawng a ser i Bawipa nih a fial ning tein tlamtling tein a tuah dih ti. Kum za tluk a rau i tlamtling tein a tuah dih. Mah ti ah khan Bawipa tlamtling tein ka tuah dih cang. Asia cun saram kha a nu a pa a nu a pa in a chungah lupi hna, a chungah a khum hna. Ngai hmanh, khuaruahhar simi cu vom hna, cakei hna, chindeih semhangmi hna, cenghngia hna. Noah nih lawng chung hung lut u a ti ah khan dai tein lawng chungah a nu a pa a nu a pa te an lut dih. Noah lawng chungah saram hna an luh ni tiang ah khan Noah biachimmi hi a hman hlah maw? Saram hna nih pe an nawl an ngai hi ti a ruah awk an thei lo ei ti. Nihin ah hin kan rampi mah tluk a paw a fak cang i mah tluk kan rampi a dam lo cang i mah tluk kan rampi a zaw cang nain mi tampi cu a ruah awk kan thei lo. Midang khua cu ka chim lai lo. Kan khua kan khua thlali le cheu kan um le ka zoh hna tikah khin ka bei hi a dong. Ka zoh hna ka khuaruah a har. Zu a dingmi an tam khon i patung no tete fa, fa pakhat pahnih a ngeimi i a cunglei paohpaoh kunza zi hi zitan bu bak in an i ken. An dasi a tam khawh ning cu. Kunza zi kha zitan bu bak in an i ken dih. Cun tikor an i ken chiri. Cun kuak an i ken chiri. Cun zu a chingpi an din. Pathian zong zei an rel lo. Mah tluk i rezua kan khua pong a ummi mah ka cun ral an i do a phunphun i awlok a chong Thantlang Hnaring ah tampi kan zam. Cu zong ahcun ṭihnak zong an nei hlei lo. An zeihmanh puai lo. Pathian zong an ṭih lo, Satan zong an ṭih lo. Chiakha cu mah ti cu an tlawng. Le ma kha zeiruang dah si ti si ahcun Noah chan lio bantuk a si te lai timi Bawipa bia a tlinnak a si. Dawtmi hna, mi tampi nih Bawipa zerel loin an um lio ah khan kannih cu Bawipa he a hawikommi si hna usih. Bawipa cu mi thang si ko seh. Noah cu ka duh tukmi cu mi nih Bawipa zerel loin an um lio ah khan na ti. Bawipa he aa hawikommi pa a si e ti. Hallelujah! Hallelujah! Mi nih Bawipa zerel lo an um lio ah khan Noah cu Bawipa he a hawikom i a nung ti. Mi nih Hakha pi Laimi nih hin Pathian hi zerel lo i an um zongah nangmah le keimah cu Bawipa he hawikom i a nungmi kan si lai. Kan Pathian min thang si ko seh. Cucu Bawipa nih hmuh a kan duhmi si. Mi tampi nih Bawipa hnu an chit i mi tampi nih Bawipa zerel lo i an um lio ah khan Bawipa cu Noah cungah khan a lung ai lawm. Bawipa cu Noah cu Bawipa lung a tong ti. Mi tampi nih Bawipa a nge an chiatter lio ah khan nang le kei cu nangmah le keimah innchungkhar cu Bawipa lungtongtu si dingah thlacam usih. Kan Pathian min thang si ko seh. Le cucaah ka dawtmi hna, Pathian bia hi chim ding tampi um ko nain hi hi kan nun ah um peng. Kan hnu ah EAG ah khin mai voi kha ka chim cang. Zeicahtiah cun kan ram umtu ning hi hi Baibal hi Bawipa nih a kan chiahpiakmi Bawipa nih nangmah le keimah kan i fian nakhnga ding caah a kan chiahpiakmi a si caah atu kan ram boruak he aa kaihmi a si caah hin hi kong hi thla ka cam nizan thla ka cam i hi kong chim ding lawng ka ka thinlung ah um caah tuzing ah hi mah hi nan sinah ka chim ṭhanmi si. Noah lawng chungah lut u a ti lawng chungah an lut i ti ṭha tein ngai hmanh Bawipa biathli Bawipa kan lut dih cang e a ti ti kum za tluk lawng ser kha Bawipa nih a fial ko nain innka tu cu khar cang a ti lo Bawipa nih a khar e ti Ka nawl ṭhan lai. Lawng cu kum za tluk a rau i lawng ser cu Bawipa nih a fial nak i innka khar cu a fial lo. An lut dih cang i khah nan lut dih cang maw lut dih cang innka cu Bawipa nih a khar a ti. Nihin ah velngeihnak innka hi aw caan a neitu cu amah a si caah Bawipa nih a khar te tikah cun thongṭha an kawl lai i rili khatalei in khatalei tiang an kawl lai i nungak tlangval pawl cu an tha lawng ba lai ti. Amos a ngan panga a hme hlei khat in na zoh ahcun mah kong kha na hmuh lai. Rawl caah mangṭam, rawl caah rawl mangṭam si loin ti caah ti hal caah ti mangṭam si loin thongṭha mangṭam kha a tlung lai i rili khatalei in khatalei tiang an kawl lai i an hmu lai lo e nungak tlangval pawl cu zeitluk an kawl zongah an tha lawng ba lai an hmu ti lai lo e ti. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ah hin Bawipa nih kan ram ah hi raldonak le hi tluk zawtnak ṭhalo hna kan ram ah a umtermi hi Bawipa lamkaltu an si caah nangmah le keimah kha i tim cang law tiah kan ca darkhing tungtu an si ti kha nan sinah hin tuzing ah hin chim ka duhmi si. Kan Pathian min thang si ko seh. Noah nih lawng a khar lo. Noah nih khan khar seh-law a chungle vialte zong kha a luter kho hna. A chungle vialte, a hawikom vialte zong a luter kho hna. Sinain caan a neitu, innka tawh a tlaitu cu Bawipa a si, Bawipa nih a khar e ti. Caan hi Bawipa nih a khar te tikah cun ka dawtmi ka nu le ka pa, ka u le ka nau, nan dihlak in Jesuh Khrih min thazaang pek kan duh hna. Caan um lio ah hin kan chung takhar in Bawipa sinah tlin hna usih. Amen. Amen. Van kan kai te tikah chungkhar tling lo hna kan um sual ahcun mu van zongah kan i nuam te lai lo. Van zongah member kan tling lai, chungkhar zong kan tling lai. Kan fanu zong bau loin kan fapa zong bau lo tein chungkhar tling tein Bawipa sinah kan phan khawh nak hnga ding caah tuzing kan chimmi bia Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. Amen. Benekunu sinin. Pathian thangṭhatnak hla kan ngai ta lai. Jerusalem lengrual keimah ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli tla in ṭap u. Bawi Jesuh nih a ti. Midang ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli a luang bal maw? Aw unau nu le pa hri chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Thiang Thlarau milurel nak cauk nganpi ah na min ai ṭial cang maw? Lantak na si sual lai. Nupi ṭhi puan ai in thlarau rawl donghnak ah chungtling in nan ra maw? A baumi nan um maw? Maw unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Vawlei khua caan zoh ah thiamthei fung khaw. bangin tinni caan a ngei lo kal in an liam lengmang kaltak na si sual lai lantak na si sual lai Zion lungpi chungah chungtling in nan lut lai maw maw unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw na fanu a bau maw na fapa a bau maw na nu a bau sual maw na pa a bau sual maw Pennak ram ah chungkhar in nan leng lai maw maw unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw na fanu a bau maw na fapa a bau maw na nu a bau sual maw na pa a bau sual maw Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw Sunparnak Bawipa nih co ko seh. Bia in thawngṭha kan theihmi siseh hla in kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuzing caan ah ika hmun ah Bawipa thangṭhatnak ah a dongh tiang te a ṭhumi Zumtu nan dihlak Bawipa nih nanmah le nan herh ning cun thluachuah in pe ko hna seh.